Khowaini kerong raida tei chaya wngwi tongmarokno mwthaknani bagwi kotor yapri koktwma thumnairokni panda khlaiwi saklaikha police super. Khowai hangkoro bebak chaya samung tangjagwi tongmani halok tei kerong raidarokno mwthang narwkna bagwi kaisa nangkukmani chap thinangni kokno sai khwnarwkha jelani police super Doctor Bugati Jagdishwar Reddy. Cha salo dipor damchini jorao jela police super ni tangnok kotoro conference hall o songjajak koktwma thumnani panda twi bo sai khwnarwkha. Bini logio tongkha alaida police super Justin Joseph. Police super saka, lai thangnai srang salo hangkorni kisaswk thanani OC tei kuchuk beremni police officer rokno twi kaisa kuchuk beremni koklam panda songchajak kha. Juda kuk khai ADC Chongbarini ulo Baijalbari, Champahawar, Mungiakami thana amchai. Obo hai tong halogo Baijalbari, Champahawar, Mungiakami thana amchaio tabukni tong halokrokno twibo kok salaijak kha. O joto bulai toklai wngthotok, abo hai khe jagarogo kerong raidani halokno mwthang narwknani bagwi thanani OC rokno alaida khe dagi rijak kha. Mwchang Reddy teibo saka, koklamni pandao district ni tabuk sak jora twi je chaya wngwi tongmani aboni graph tei traffic ni raidano twibo haino cherlaijak kha. Chaya khaimano kasunani bagwi bwskangni salo hangkorno tong kwchang narwknani bagwi police administration kwrak yapri naharna thangwi tongo. Tong kosong borokrokno kaham kwrwng khe tongnani bagwi police ni mwrwkmung bangrani bai baksano chaya samungrokno kasunani bagwi zero tolerance raida yachakjak kha hwnwi saka bo swrai swrai. গত বুধবারে আমি ডিস্ট্রিক্টের ক্রাইম কনফারেন্স করছি এখানে। সেই ক্রাইম কনফারেন্সে সবাই ওসিস, এসডিপিও আর ডিস্ট্রিক্ট এসপি অফিসের সিনিয়র অফিসার ছিল। During the conference আমি এ ডিসকাস করছি যে এডিসি ইলেকশনের পরে ডিস্ট্রিক্টের কি law and order স্থিতি আছে, ক্রাইম সিচুয়েশন কি রকম আছে, with main focus on যে যে থানাতে ইন্টেন্স ফাইট হয়েছে during the ADC election, জেসে বাইজালবাড়ি থানা, চম্পাহার থানা, মুঙ্গিয়াকামি থানা, এই এলাকার কি রকম স্থিতি আছে এখন, এটা আমি রিভিউ করছি। তো ওসি, সবাই ওসি ওনার ওনার যে যে ইস্যুস আছে এটা আমাকে জানাইছে। আমি ডিটেইল ডিসকাশন করছি কি রকম স্থিতি আছে। এখন আমি স্যাটিসফাই হয়েছে যে যে আমার স্ট্র্যাটেজি থাকলে, যে যে স্ট্র্যাটেজি আমি অ্যাডপ্ট করছি, এই স্ট্র্যাটেজি সে আমি গুড রেজাল্টস পাইছি, তো আচ্ছা রেজাল্টস, ভালো রেজাল্টস আমি পাইছি, এটা আমি happy with that. And পরে যে নেক্সট কিছুদিন পরে আগের আমার ভিডিসি ইলেকশন যে থাকে, এই ভিডিসি ইলেকশনের আমি কি স্ট্র্যাটেজি অ্যাডপ্ট করতাম, যেরকম আমি স্ট্র্যাটেজি অ্যাডপ্ট করবো থাকি মিনিমাম ভায়োলেন্স হয়, আমি জিরো ভায়োলেন্স হইব, এটা স্ট্র্যাটেজি আমার, এটা সেদিকে আমি স্ট্র্যাটেজি অ্যাডপ্ট করতেছি। থেকে এসডিপিও থেকে আমি পাইছি, এই পয়েন্ট আমি নোট করছি। আর গতকালে, ইয়ানি Friday, last yesterday যে পিএইচকিউ মিটিং যে হইছে, ওনার আমি সিনিয়র অফিসার সঙ্গে ডিসকাস করছি, স্যার, আমার ডিস্ট্রিক্টে এটা এটা ইস্যুস আছে, এটা আমাকে কিছু মাইনর রিপেয়ার ইয়া কনস্ট্রাকশন লাগবো। And I am happy to say that कि DGP sir was kind enough to approve that proposals. And sir ने हमको ये बताया कि जितना भी हमारा कंस्ट्रक्शन प्रपोजल्स है, जो वेलफेयर इश्यूज को लेके, এটা তাড়াতাড়ি স্যার চেষ্টা করবো কি এটা তো আমি আমাকে अप्रूवल দিব। तो तुरंत ये अप्रूवल मिलने के बाद हम लोग कंस्ट्रक्शन का बाकी एक्टिविटी का शुरू करेंगे। কি রকম আছে এটা আমি ডিটেইল ডিসকাশন করছি। Detail during the discussion আমি অবজার্ভ করছি কি গত বছরে, ইয়ানি বছরে 2026 এ আর 2025 এ যে বছর আগে কম্পেয়ার করি, তো যে টোটাল ক্রাইম আছে, total crime there is reduction of 6% যে গত বছর থেকে এ বছরে। এন্ড খাস তৌর কে আমি যে most importantly crime against women যে আছে, crime against women 33% reduction হয়ে গেছে। And murder cases, murder কেসেসে attempt to murder গত বছরে তিন কেসেস হয়েছে, ইস বছরে এখন কিছু murder case report হয়েছে না, তো কোই মার্ডার হয়েছে না তো ডিস্ট্রিক্টে। এটা আমি কি this is due to the continuous effort and আমি আশা করছি যে we will put the same effort. And road traffic accidents যে আমি প্রিভেন্ট করতে চাই, এটা আমি খুব চেষ্টা করতেছি। আমি বিভিন্ন স্ট্র্যাটেজি আমি অ্যাডপ্ট করি। এ রোড ট্রাফিক অ্যাক্সিডেন্টের গত বছরে, গত বছর কম্পেয়ার টু 2025 আমি 14% রিডাকশনও পাইছি। Most importantly, number of injuries, যে মানুষ যে ইনজুর হইছে, গত বছরে 21 ইনজুরিজ থাকে, তো এই বছরে আমি 10, তো এটা ইনজুরিজ 50% কম হয়ে গেছে। অ্যান্ড যদি এনডিপিএস ইস্যুতে থাকে, NDPS number of cases compared to last year almost similar. इसमें वो एक इम्पॉर्टेंट इशू मैं आपसे शेयर करूँगा कि যে গাঞ্জা সিজার যে আছে, গাঞ্জা seizure compared to last year, এই বছরে আমি 415 কিলো আমি সিজ করছি এখানে, এই ডিস্ট্রিক্টে, compared to much higher than last year, এটা আমি করছি। আর इसके अलावा আমি ডিটেইল অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ ইস্যুসে ডিসকাস করি। ডিটেইল অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ ইস্যুসে যে যে মেইনটেনেন্স या যে রিপেয়ার থাকে থানাতে या আউটপোস্ট या जो welfare of the jawans, কীরকম আমি ওনার ওয়েলফেয়ার আমি দেখতাম, কীরকম ওনাকে ইমপ্রুভমেন্ট করব, এটা আমি ডিটেইল ডিসকাশন করছি। Agartala ni Bagbari o Rajarshi College of Education and Skill tongo. O college Tripura hasteni kaisa kahamkuk college. Tangwi hinkhe o college o rwng swrwngnani logi logi kaham kaham skill phwrwngjago. 2026 ni simi 2027 bisini admission chengwi rijakha. Oro BSc tei BA ni logi logi AI, AutoCAD, electronics, computer, hardware skill bo swrwngnani sep rwjago. Tei o college o scholarship tei installment bai semester fee rinani bo sep tongo. Tei girls hostel ni bo sep tongo. Admission ni bagwi tini no chwng bai kwrwngdi. Chini website ni mung wngkha www.rajarshi